Buat kesaksian palsu. Ah, tigo kah papasan ma nan Nabi jan, jan sakali-kali, jan sakali-kali tapabuek bando itu. Syirik, durako ciek, dan saksi palsu ciek. Bahkan, di siko ndak ado hadisnyo, dalam hadis riwayat Ahmad disebutkan, yaitu, "Salasun la yadkhulunal jannah." Tiga golongan yang ndak akan masuk surga. Tidak akan masuk surga. "Wa la yanzurullahu ilaihim yaumal qiyamah." Dan tidak akan dilihat oleh Allah pada hari kiamat. Jan ka masuak sarugo, dicaliak dia sado Allah, ndak. Ndak amuah Allah mancaliak. Ndak amuah mancaliak dia. Biaso urang ndak amuah mancaliak, bah. Dek berang. Amode tu nah, kiro-kiro gambaran, eh. Ndak, nyo ndak akan masuak sarugo, ndak lo ka dicaliak dek Allah. Sia tu? Al-aqqu walidaih. Yaitu orang yang durhaka ka urang tuo. Urang nan durako ka urang gaeknyo. Wal mar'atul mutarajjilatu birrijal. Wanita yang berpakaian menyerupai laki-laki. Tu sia lai? Wad dayus. Dayus tu sia? Suami yang membiarkan keburukan dalam rumah tanggonyo, padian sajo. Ah, tigo ko ndak akan dilihat oleh Allah. Sia nan partamo? Anak durako ka urang gaek. Ado anak durako ka urang gaek. Tu dulu. Di hadisnyo lai, tantu lai. Peringatannyo sangat keras. Kok lai jan sakali-kali tapabuek. Durako ka urang gaek. A nan durako tu, Ustaz, kan awak jawek, lah kito jelaskan patang, mandaceh tu telah durako. Atau maantaan kaki lai ndak ngecek, pi maantaan bampehan pintu durako je. Apo lai di ateh tu. Mandaceh se lai ndak buliah, apo lai di ateh itu. Ka sia tu ndak buliah, ka urang gaek. Nah, kini ko anggaplah kini awak ngecek. Insya Allah, Ustaz, awak ka urang gaek lai, yo bana bajago nah kecek jo urang gaek ko. Insya Allah, awak lai ndak ado durako ka urang gaek, Ustaz. Ah, buliah kito caliak hadis katigo. Hadis ketiga. Dari Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Minal kabair syatmur rajulu walidayh." Di antara dosa-dosa besar itu, yaitu seseorang mencaci maki kedua orang tuanya. Ado ndak kiro-kiro urang mancaci maki urang gaek? Baso awak tu mangata-ngatai urang gaeknyo dengan kata-kata kotor. Para sahabat batanyo, "Ya Rasulullah, apakah ada orang yang mencaci maki kedua orang tuanya?" Karena itu sangat, bagi orang Arab, orang Arab ko sangat terkenal dengan hormatnyo ka urang gaeknyo. Terkenal orang Arab ko. Sangat terkenal orang Arab tu dengan baktinyo ka urang gaeknyo. Sehinggo katiko Nabi mangecekan, a kecek Nabi, di antara dosa besar tu seorang anak yang mencaci maki orang tua. Ado lo urang anak mancaci maki urang gaeknyo, ya Rasulullah? Beliau manjawab, lai. Naam, cek Nabi. Yasubbu abar rajuli fayasubbu abahu, wa yasubbu ummahu, fayasubbu ummahu. Muttafaqun alaih. Lai, cek Nabi, lai. Yaitu dia memaki ayah orang lain. Kemudian orang lain itu memaki ayahnya. Ia memaki ibu orang lain, kemudian orang lain itu memaki ibunya. Ternyata, Bapak Ibu, Awak ka rang gaek awak lai hormat. Pi awak mancacek rang gaek urang, ko samo dosonyo. Memarahi. Ado urang gaek, awak berangi urang gaek tu. Urang gaek, pi ndak urang gaek awak doh. Urang gaek tu, awak beranginyo. Tu samo durako jo urang gaek awak. Jadi, durako ka urang gaek urang, samo jo durako jo urang gaek awak dosonyo. Ado awak kini kan, alhamdulillah, ka urang gaek awak lai indak, misalnyo. Tapi kalau urang gaek urang, ado jo urang hormat ka urang gaeknyo, pi urang gaek lain ariak-ariak no. Urang di pasa kan, pak tu lah tuo, ipagarah-garah no jo. Ado? Gaek ko lah tuo, ipolok-olok no lo. Ah, kadang lah ibo lo caliak gaek ko dipolok-olok no dek urang. Samo dosonyo mampolok-olok gaek awak surang. Jadi, baa lah urang lain, asalkan nyo lah tuo, anggap tu urang gaek awak. Anggap nyo urang gaek awak. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, itu tarasonyo bagi ambo pribadi, ya, bilo katiko mambimbing, kalau ado jamaah umroh, nan pai umroh ko kan ndak bara nan mudo-mudo lah, nan tuo-tuo, nan banyak. Persentasenyo 90-80% tu isinyo urang tuo-tuo. Diajan kini nyo lupo beko tu. Kan nak pambimbing ibadahnyo tu. Diajan kini nyo beko lah lupo. Ai tunjuakan jalannyo mau sasek lo beko baliak. Ah, kadang lah sasek tu lah carinyo lah ilang lah payah gitu. Pas basobok, namuah naiak darah caliak tu. Kalau awak kecek tadi. Cuman nan tabayang ai. Kok iko urang gaek awak baa, tu nah. Kini iyo urang gaek urang nan nampak dek awak. Tapi baa kalau urang gaek awak lo pai umroh nanti, pai haji, urang mambimbiang diariak-ariak nan lo di urang gaek awak tu, baa rasonyo? Iyo urang gaek lah tuo. Ah, makonyo baa rasonyo lai. Bagi ambo pribadi, kalau lah mancaliak urang tuo mambimbing jamaah umrah tu, baanggap surang gaek awak lai. Yo, urang gaek awak lah tuo tu pangan lai. Inyo palupo. Urang gaek ko bah, panyasek. Yo, diparangai ko kadang antah lo lah tu. Yo, anggap salah urang gaek awak. Ah, sehinggo awak jadikan itu sebagai amal ibadah. Nah, terkadang awak, Bapak Ibu, bajadikan alasan, tidak baiaknyo urang gaek ka keluarga untuak ndak berbakti ka urang gaek awak. Ah, ko salah gadang. Bokok malawan ka apak. Yo, apak tu sajak ketek kami tingga no. Tu bah, buliah malawan ka urang gaek? Ndak. Ah, urang sabagian anak, dijadiannyo alasannyo itu. Awak ndak, kalau jo gaek awak tu ndak hormat awak doh. Batua. Yo, ketek-ketek jo kami lai tingga no. Amak gai tingga, lah amak samuris ado no. Tu banci sen caliak apak ko lai. Nan awak tetap badoso. Nan karajo baliau dulu, biasolah. Itu urusan baliau jo sia? Jo Allah. Nan kini urusan awak jo urang gaek awak. Kalau urang gaek awak tingga no waktu ketek dulu, tu awak kini awak jahek lo ka liau, ah, lo beda no awak jo liau. Samo-samo nan ciek urang gaek durako, nan ciek anak durako. Apapun latar balakang urang gaek awak, awak ndak baco-baco tu doh. Karano ado lo alasan, kami tu ketek ndak ado balanjo ni urang gaek doh. Tu, buliah durako ka urang gaek model tu? Tetap ndak buliah. Gaek tu dulu pamberang ka awak. Di gara-gara gaek ko pamberang, buliah awak durako ka liau kini? Ndak juo doh. Tetap apapun alasan, kalau itu namo urang gaek awak, wajib, wajib untuk berbakti, haram untuk durhaka. Apapun latar belakang beliau dulu. Latar belakang beliau itu urusan beliau jo Allah. Nan awak, nan kawajiban awak ka urang gaek tetap. Itu sabagai catatan. Apapun latar belakang urang gaek, ndak buliah dijadikan alasan untuk awak untuk ndak berbakti kepada orang tua. Mangko Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hadis sakaampek panutuik dari haram berbakti ko, dari Abu Muhammad Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulul jannah qati'un." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahim, yakni qati'ur rahim. Muttafaqun alaih. Ndak ka masuak sarugo tu nan mamutuskan tali silaturahim. Sia silaturahim nan paliang dakek? Urang gaek. Sia tadi? Ka dunsanak. Ka sia lai? Sasaudara sasama muslim. Haram. Sasama saudara muslim sa haram wak ndak bailokan ta. Mamutuskan tali silaturahim. Apo lai jo urang gaek? Di siko ndak masuak sarugo. Ado anak ndak amuah nyapo-nyapo urang gaek no, ati-ati. Ndak masuak sarugo. Ah, gaek wak tu ndak dak. Ah, gaek wak tu indak dek wak. Baa kok kini ngecek indak dek wak urang gaek wak. Ati-ati, ndak masuak sarugo gara-gara anak ndak amuah bailokan jo urang gaeknyo. Kadang ndak bailokan jo urang gaek gara-gara tu warisan. Ado jo urang ko ndak warisan ko, urang gaeknyo alun amuah bagi. Nyo manyasak jo ndak bagi. Memang salah urang gaeknyo. Saharusnyo lah dibagi, cuman gaeknyo ndak amuah bagi. Anak ko nyasak jo, nyo paralu lo. Salah, salah sia? Salah urang gaek. Cuman kalaupun mode itu urang gaek wak, buliah wak durako? Ndak. Ka urang gaek wak tetap berbakti. Bahkan syirik, masih musyrik urang gaek wak, tetap wajib berbakti. Di Bapak Ibu yang dirahmati Allah, itu makna daripada haram. Dia itu memusuhi daripada atau memutuskan silaturahim dengan orang tua. Nah, kini kaji awak, baa kalau urang gaek tu lah maningga, baa caro awak berbakti ka urang tuo nan lah maningga? Ko paralu. Baa caro berbakti ka urang tuo nan lah maningga, nan jaleh dalam ayat lah patang. "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Dia berkata, "Ya Allah, doakan urang tuo." Acok-acok mandoaan urang gaek tu tando wak berbakti. Nanti di akhirat, urang gaek ko takajuiknyo, pe. Dalam hadis Ahmad, duduk. Dalam hadis Ahmad, urang gaek ko takajuik. "Ya Allah, kok satinggi ko bana sarugo ambo, ya Allah?" Itu karena doa-doa anakmu. Jadi, doa anak ko mambuek tinggi sarugo urang gaeknyo. Itu tando berbakti yang pertamo, berdoa. Kalau beliau baru maningga, baa, bayia utang-utangnyo. Kok ado wasiat beliau, tunaikan wasiat tadi dulu. Indak warisan ka dibagi lu, an ka dibagi utang wasiat. Bayia utang lu, kok ado urang utang urang gaek wak, makonyo diumumkan. Kok lai utang piutang, ameh nan babingkah, ha, pitih nan batayia. Itu, Pak, ya. Minta kok ndak bisa dimaafkan, kami ahli waris siap untuk mambayianyo. Itu dulu. Mambayarkan utang piutang. Kemudian wasiat. Kemudian, Bapak Ibu, caro berbakti lai. Kita caliak halaman 192. Keutamaan berbuat baik kepada kenalan, bapak dan ibu, sanak kerabat, istri, dan orang yang pantas dihormati. Berbakti kepada orang tua, yaitu berbuat baik ka sia, ka kawan-kawan apak wak. Apak wak ningga, sia kawan ranggaik wak. Wak jalin silaturahim jo kawan ranggaik wak tadi. Atau jo amak wak. Sia kawan-kawan baliau, sia dunsanak-dunsanak baliau. Jo etek-etek, jo apak-apak wak, jo mamak wak. Di siko di hadis pertama, dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Abarrul birri," sebaik-baik berbakti itu, abarrul birri, sebaik-baik berbakti, ayyasilar rajulu wudda abihi, yaitu menyambung tali silaturahim dengan teman-teman bapaknya. Sia kawan gaek wak. Tu salah satu berbakti tu. Kalau wak ndak mau tahu jo kawan ranggaik wak, tamasuak durako ka ranggaik. Ndak mau tahu wak jo dunsanak ranggaik wak, jo etek, jo mamak, jo apak wak, berarti termasuk durako. Kan ado urang mambaco seperti, ai baconyo, "Dulu tarago ayah no lai iduik, lai acoknyo kamari. Kini sajak ayah nan ndak ado lai, haram ka tatampuah ka rumah ko." Tu durako waktu itu. Kalau ado kato-kato tu kalua, durako. Ah, sarago ibunyo iduik sari, lai acok kamari. Sajak ranggaik no ibunyo ndak ado lai, bantuak ndak katahuan sanak no jo awak doh. Berarti durako. Berbakti itu menjalin silaturahim dengan, jankan jo dunsanak ranggaik wak, kan etek dek wak tu ah. Apak, mamak. Jankan jo dunsanak ranggaik. Jo kawan-kawan ranggaik se, tetap awak disuruh menjalin silaturahim jo kawan-kawan. Di hadis kaduo ko dicaritakan dari Abdullah bin Dinar bin Abdullah bin Amr. Jadi, caritonyo, Abdullah bin Umar ko bajalan safar. Lalu basobok jo laki-laki urang Badui. Basobok jo urang Badui ko, mako Abdullah bin Umar mangucapkan salam, dinaiaknyo anak ko ka ateh kaledainyo tadi. Ah, tu diagiahnyo lo di Abdullah bin Umar ko, ka anak urang Badui tadi, sorban. Diagiahnyo. Ah, kecek kawan daripado Abdullah bin Umar ko, "Aba kok baagiahan ka inyo? Urang Badui ko manga banyak, saketek se bae elok ka inyo lah sanang atinyo," cek. "Manga banyak-banyak na agiah?" Ah, kecek Abdullah bin Umar, "Sesungguhnya ayah orang ini," ayah anak ko, "itu kawan elok di urang gaek ambo, Umar bin Khattab." Lai indak ka ayahnyo doh. Ka sia? Ka anak, ka anaknyo. Apak dari anak ko, ha, itu kawan dakek urang gaek ambo. Itu anak yang berbakti ke orang tua. Karena aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya sebaik-baik berbakti itu, yaitu menyambung tali silaturahim dengan teman-teman ayahnya." Ha, lai indak awak pabuek tu kini? Tu dulu. Bagi awak nan urang gaek awak lah ningga ko, lai awak babuek elok manjalin silaturahim jo kawan-kawan urang gaek awak. Dan itu termasuk berbakti. Kawan-kawan urang gaek, kalau di siko bukan kawan urang gaeknyo, sia? Anak lo dari kawan urang gaek ko. Ha. Lai berbakti jo Abdullah bin Umar tadi untuak mampraktekkan hadis Nabi tadi. Dan katiko Abdullah bin Umar ko pai ka Makkah, nyo kan baunto ciek, keledai ciek. Kadang di ateh unto ko panek, nyo pindah ka keledai. Keledai ko labiah ketek. Panek jo keledai, nyo naiak jo unto. Ah, basoboklah dengan seorang urang Badui nyo. Mako ditanyo, "Bukankah kamu anak Fulan bin Fulan?" "Yo," kecek anak tadi. Mako Abdullah bin Umar memberikan keledai itu kepadanya. Diagiahnyo keledai tadi. Kemudian memberikan sorbannya kepadanya, "Pakailah ini di kepalamu." Ujuang carito, jawaban samo. Karano sia? Orang Badui ko, dia itu adalah sia? Anak dari kawan urang, kawan dari apaknyo tu, kawan dari urang gaek ambo. Kalau maagiahan keledai tu di awak samo jo maagiahan Honda tu, Pak. Awak punyo Honda duo. Sakali-kali pakai Nmax, sakali pakai Mio, misalnyo kan. Ah, basobok jo sia? Jo anak-anak. Ko anak Pak anu kan? Iyo, kecek. Ah, diagiah no Honda ko kan. Bawa lah Honda ko aja. Takajuik lah ko. Eh, mako bagi Honda ka nyo? Kan kecek si kawan kan. Mako bagi Honda ka nyo? Yo, nyo apaknyo ko kawan urang gaek ambo. Tu. Dan itu termasuk berbakti. Ah, ko lah jarang urang lajan kini. Jan jo kawan apak lai. Dunsanak apak sa kadang ndak katahuan, ndak katahuan anak ko lai. Mah tadi caritonyo, sajak apaknyo ndak ado lai, mako itu kecek eteknyo. Jadi, jalinlah silaturahim dengan sia, kerabat ataupun teman-teman rang gaek awak. Itu bentuk berbakti. Gadang pahalonyo sabana gadang. Namonyo se berbakti ka urang tuo. Kalau dosonyo sabana gadang, berarti pahalonyo sabana gadang, nyo baimbang dek itu tu. Kalau dosonyo sabana gadang, pahalonyo pun sabana gadang. Amuah wak, ndak usahlah magiah Honda, mambaok roti salah untuak urang tu, magiah roti untuak kawan-kawan dari rang gaek wak tu. Itulah gadang nah tu. Dan langka urang mangarajoan tu kini. Kemudian, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kito caliak hadis kaampek. Tadi kan kawan rang gaek awak nan lah maningga. Iko ko Nabi berbuat baik ke kawan atau saudara dari istri beliau yang lah maningga. Ko termasuk kebaikan. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Saya tidak pernah merasa cemburu kepada salah seorang istri-istri Nabi selain daripada kepada Khadijah. Padahal saya sama sekali tidak pernah bertemu dengannya." Ah, bayanglah tu, Pak. Istri Nabi, Pak, ketiko Nabi maningga, yang masih hiduik bara? Sambilan. Salah satunyo Aisyah. Aisyah ko ndak pernah sobok jo Khadijah. Ndak pernah sobok. Tapi Khadijah mangakui, jo istri-istri nan iduik, ndak cemburu nyo doh. Jo Khadijah nan lah maningga malah cemburu dek a, karena Nabi sering sekali menyebut namo Khadijah. Acok manyabuik. Dan sering pula menyembelih kambing, kemudian memotong berapa bagian dan dikirimkan kepada kawan-kawan Khadijah. Ha, ko pelajaran bagi wak punyo urang rumah nan lah maningga, keh. Kalau lah maningga urang rumah, atau wak punyo kawan, kawan ko urang rumahnyo lah ningga, jan lupo jo urang rumah tu, jo kawan-kawannyo buek elok jo. Ko jo mintuo kan ndak katahuan lai doh. Lah, sajak ndak jo anaknyo lai, jo mintuo ndak katahuan lai. Ado jo iduik jo mintuo baru ndak katahuannyo lai doh. Iduik jo anaknyo baru ndak jo katahuan jo mintuo kadang. Ai, koko Nabi berbuat baik ka sia? Ka kawan-kawan malah. Khadijah lah ningga. Lah maningga, tapi Nabi tetap di manabiah ndak untuak akikah tu doh. Manabiah kambiang lo Nabi. Baa ka nabiah kambiang? Ko untuak kawan-kawan urang rumah nan lah maningga sari. Tantu cemburu istri nan kini ko. Kan itu timbulnyo tah. Ha, manabiah untuak kawan-kawannyo. Takana aja baru tu. Ah, kawan. Yo namo nan padusi, tantu cemburunyo. Ah, sehingga kecek daripado Aisyah ka Nabi, "Ka'an lam yakun fid dunya imra'atun illa Khadijah." Bantuak ndak ado padusi di dunia ko nan salain daripado Khadijah lai ko, cek. Itu kan bahaso urang ngecek cemburu. Nabi ndak biah kambiang, ya kan? Dirih dagiang ko. Ah, suruah urang kiriman untuak si anu. Sia tu kawan Khadijah. Lah maningga. Singgo kalua dari mulut Aisyah, istri Nabi, dek cemburu. Bantuak ndak ado padusi lain salain Khadijah ko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anggap sa zaman Nabi liak. Ha. Bantuak ndak ado padusi lain salain Khadijah. Nabi ndak lo duto, Pak. Lo jujur. Kecek baliau, "Sesungguhnya Khadijah itu begini dan begini." Baliau puji Khadijah. Khadijah tu orangnyo elok. Orangnyo ini, orangnyo begini, orangnyo begini. Kemudian aku mendapat anak-anakku dari Khadijah. Kan Nabi ndak punyo anak dari istri lain doh. Anak-anak baliau nan kini ko dari sia? Dari Khadijah. Kalau di awak kan, kalau urang rumah nan kaduo ngecek itu kan batutuik. Oh, ndak, awak ka siko sayang nan ka itu lah lupo, bantu nan. Ndak doh takana itu tu lai doh. Baduto awak namonyo tu, Pak. Nabi ndak muah duto doh. Apo kana-kana aja nan dulu tu, iyo, takananyo tu nan sen. Tak jaleh ngecek. Takana nyo, takana. Nyo elok, memang nyo baiak, dan anak-anak ambo ko nan si anu, si anu, si anu, kan darinyo anak ambo tu tu. Tapaso istri baliau diam se lai. Memang iyo, memang kenyataannyo model itu. Dia, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, berbuat baik kepada keluarga istri. Ado ka mambagi THR bisuak, eh? Ndak tunggulah ningga lu doh. Ya. Ka mambagi THR, sia bagi gua? Kan ado dunsanak-dunsanak urang rumah wak. Agiahlah. Kan itu salah satu bentuk abarrul bir. Sebaik-baik kebaikan. Sebaik-baik berbakti. Ka sia? Ka kawan-kawan ranggai awak. Ka mamak-mamak awak. Ka etek-etek awak. Ka dunsanak urang rumah wak, kan gitu. Ka situ agiah lu, nan dakek-dakek, nan jauah-jauah. Kalau dunsanak awak, tu je lah, ye. Rumah wak, paratian jo. Jan urang rumah seh, dunsanak urang rumah pun diagiah. Begitu cara Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuat baik. Bahkan lah maningga pun, beliau tetap berbuat. Saudarinyo Khadijah datang ka rumah Nabi minta izin. Kemudian dari caro halah minta izin ko, mungkin mirip, nyo dia badunsanak, eh. Caro urang ko mirip, caro minta izinnyo. Duduk, tangan kanan. Duduk. Dek anunyo tu mirip, takanalah di Nabi sia? Khadijah. Terharu baliau. Namonyo aia mato baliau. Ndak, anunyo berkaca-kaca. Ah, rai-rai mato baliau. Takana Khadijah. Dek sia tibo? Dunsanak Khadijah. Berarti cinta baliau jo Khadijah. Ya, bana itu. Lah ningga bana itu jo lah. Sabana cinta baliau kepada Khadijah. Itu bentuk berbakti, berbuat baik. Kasiah ka kawan daripado urang gaek dan kawan urang rumah ataupun saudara-saudara dari istri. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, terkadang iko yang mambuek daripado awak bakajauahan. Dek a, dek awak ndak ado mangarajoan iko. Bakajauahan jadinyo. Lah ningga si anu, alah bakajauahan. Ningga si anu, ah, kudian lah bakajauahan. Jadilah silaturahim. Jo siapapun. Dan itu bentuk daripada berbakti. Kita caliak terakhir hadis 187 halaman. Agak mundur. Halaman 187, hadis nomor 24. Bara bin Azib radhiyallahu anhuma. Oh, yo, ambo lupo bantuak urang balampu sasadonyo. Ambo lah lupo. Minta maaf. Lah, iyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Abu." Berarti kadudukan ibu awak jo etek dunsanak ibu awak kadudukannyo samo. Jadi kalau mancaliak etek ko, bak caliaklah bantuak mancaliak ibu. Karano kadudukan urang ko samo. Kalau awak hormat ka urang gaek wak, model itulah andaknyo hormat ka etek wak ko. Kalau sempat awak malengahan etek ko, samo dosonyo bantuak malengah urang gaek wak lo. Jo etek, etek jo. Kalau Piaman? Mintuo namonyo. Kalau dari pihak apak mintuo. Kalau dari pihak istri, etek. Dari pihak amak, etek.